Şu iki yanında vida var. Şurada vida var. Ondan sonra şöyle kastırınca çıkıyor direkt. Ben zaten sökmüştüm daha önce. Yeni motorunu takacağız cihazı. Müşterimiz orijinal motor tercih etmedi. Muadil istedi. Bunu sarıp koymak lazım, bu mantık. Biri şuradan geçecek. Diğeri şuradan. Çok pis koymayacağım onu. Müşteriye de bilgisini vereceğim zaten. İçini daha beter toz yapacak. Hiç gerek yok. Temizlenir miydi? Temizlenir fakat gerek yok.
Tamam, bir tırnak buraya oturuyor ama diğer tırnağın şuraya oturması bir aile imkansız yani. Şu aradan geçmesi lazım. Bu tırnak da çok kastırılmış. Kasıldığı için oraya girmiyor. Şu an %90 girer. Biz de çıkarıyorken kastırmış olabiliriz o tırnağı. Takmadığımız beyaz parça motorun ses yalıtımını yapıyor. Tamam, ses yalıtımını yapabilir ama çok fazla toz biriktirdiği için de motoru daha erken bozuyor. Ses yalıtımı da ağım şahım bir yalıtım yaptığı söylenemez zaten. Videonun adını da değişelim. Motor toplayamama videosu olsun çünkü beğenmedim. Aslında bu şekilde yollanır ama açık kalmış. Açık da değil. Tam 0'a 0 kapanmamış. Kapatmak gerek. Sökümü de göstermiş olayım. Şu şekilde. Arkada 2 tırnağı var. Tırnaklardan kurtarıyoruz. Burası niye oturmuyor? Şimdi oturtacağım ben onu. Şu aradan sıkıştığı için. Tırnak çok sıkışıyor şuraya ya.
hazırdır.